Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie. Mam dla was taki dzisiaj G+ połączony z China Postem, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam dla was tutaj aż raz, dwa, trzy, cztery, 5 rzeczy do pokazania, plus jeszcze będą 2 rozdania. Będzie dzisiaj dużo działo, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej rozdań, to też koniecznie kciuk w górę. Do tego pamiętajcie oczywiście o kliknięciu przycisku subskrybuj tutaj na dole oraz przycisku dzwoneczka, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Musicie kliknąć dzwoneczek. Musicie. I też oczywiście zapraszam was na mojego Instagrama, tutaj wam się gdzieś tutaj pokazuje. Jeśli chcecie brać udział w losowaniu, to właśnie Instagram jest wam niezbędny, bo to tam rozgrywają się wszystkie konkursy, wszystkie losowania, które sama organizuję, więc koniecznie wbijajcie, a wygrać dzisiaj może aż 40 osób. I nie wiem, czy też wiecie, ale prowadzę swój drugi kanał Adrianna Skon Game, gdzie gram w gry i nagrywam MSP, nagrywam Simsy, nagrywam też inne gierki i co wtorek i co piątek o 18 jest live z MSP i rozdaję prezenty, więc jeśli jesteście fanami MSP, to koniecznie musicie wbić na drugi kanał, linka zostawiam wam w opisie, bo dużo się tam dzieje, jest dużo konkursów, więc też koniecznie wbijajcie. Dobra, słuchajcie, w takim razie przechodzimy już do filmu, już koniec tej chamskiej reklamy wszystkich moich social mediów. Chciałam wam powiedzieć, że to wy prosiliście mnie o to, żebym pokazywała wszystkie swoje nowe obudowy, które kupuję na AliExpress, ponieważ często pokazuję na Instagramie i ogólnie na wszystkich swoich social mediach, o których już wcześniej powiedziałam, jakby co to link w opisie. To wy chcieliście, żebym pokazywała, więc dzisiaj zrobimy taki, może nie opening, bo już te obudowy otworzyłam z opakowań i ogólnie je widziałam. Pokażę wam, jak wyglądają, czy je polecam, ile kosztowały i czy są warte swojej ceny, czy polecam, jakie zamówić, wszystko za chwilę wam pokażę, więc przechodzimy w dół. Okej, już widzicie moje obudowy. Na Instastory w ogóle głosowaliście, którą powinnam pierwszą założyć, bo przyznam, że obydwie bardzo mi się podobają. Powiem wam tak, ogólnie jestem wielką fanką case'ów. Nie spolszczajmy aż tak bardzo. Case'ów, które są przezroczyste i ten mnie naprawdę urzekł, ponieważ widzę przynajmniej jak wygląda mój telefon, a przy okazji ma urocze takie wypustki w kształcie serduszek, a w środku jest to zalane klejem z brokatem i z takimi mini holo serduszkami i przyznajcie, że wygląda to mega, mega uroczo i powiem wam, że dzięki temu telefon ogólnie jest o wiele bardziej stabilny i mogę sobie nim trząchać, a on i tak jest przymocowany do moich palców, to jest super. Nie muszę mieć żadnych takich nakładek, takich wyciąganych, niewyciąganych, bo to bardzo fajnie stabilizuje mi telefon w ręce i powiem wam, że obudowa jest bardzo gruba, przez co chroni też nasz telefon przed upadkami. Kosztowała tylko 10 zł. Ogólnie były chyba 3 warianty kolorystyczne z niebieskimi serduszkami i z białymi, więc duży wybór i uważam, że taka obudowa pasuje na każdy kolor telefonu, na czarny, na srebrny, na złoty, na różowy i w ogóle na wszystkie możliwe jakie są. 10 zł jak dla mnie piąteczka i zostawię wam link w opisie. Za to tutaj jest moja druga obudowa, która jak widzicie jest różowym hologramem. Wygląda pięknie, jednak to nie jest obudowa, która służy do ochrony naszego telefonu, ponieważ jest to taka... O, zobaczcie. To jest taki... Nie wiem, czy to jest plastik, co to jest, ale to jest taka tektura w sumie. I troszkę mnie to zawiodło, bo nie zawsze takie tekturowe obudowy wpasowują się idealnie w te wszystkie zagłębienia w naszym telefonie, co nie jest do końca fajne. Ogólnie chciałabym sobie wyciąć tutaj te fragmenty na blokadę, bo tu są nacięte i można klikać w nie, ale wolałabym czuć przycisk, więc chyba sobie po prostu je wytnę. Tak samo jest na podgłaszaniu i ściszaniu. Tutaj akurat na przełącznik wibracji jest wycięty. Więc ogólnie jest super i powiem wam, że w kamerze wygląda cudownie, się mieni. Jednak na żywo no nie ma takiego aż efektu holograficznego i żałuję, że nie jest tak w świetle dziennym. Tak czy inaczej jest ta obudowa bardzo fajna, kosztowała również 10 zł. Było też kilka różnych wariantów kolorystycznych, nie tylko z różowym. No i tyle w sumie. Tutaj lekko się wgniotła ogólnie, tego nie będzie widać, pewnie lekko się wgniotła w czasie transportu, ale ocenię na 4, więc to są moje dwie nowe obudowy, mam nadzieję, że wam się podobają. Piszcie, które wam się bardziej podoba, ale ja chyba jestem bardziej właśnie za tą, jest przeurocza. Jakiś czas temu zamówiłam pomadki, które miały być fluorescencyjne. Już za chwilę zobaczymy, jak one wyglądają. Były w takich opakowankach, ja już oczywiście nie mogłam ich wyciągnąć, tych pomadek wcześniej, więc urwałam tą górę, więc przepraszam. Mamy wersję różową i mamy wersję zieloną. Jestem ciekawa bardzo, czy one rzeczywiście świecą w ciemności, czy też nie. Ogólnie
opakowanka wyglądają tak i zauważyłam, że mogę nawet... Oj, tego chyba nie mogę. A różowy? Różowy mogę? Też nie mogę? Myślałam, że mogę wyciągnąć cały ten brązowy element, ale jak widać nie. Zacznijmy od różowej. Zrobimy swatcha. Pomadka no jest żarówiasta rzeczywiście. Za chwilę zobaczymy, czy świeci w ciemności. Może niech najpierw nałapię trochę światła. Ma fajną taką kremową konsystencję, nie jest wcale sucha. Kryjąca jest, naprawdę fajnie to wygląda. Były też oczywiście niebieska, żółta. Ja skusiłam się właśnie na te dwa szalone kolory. Fajnie wygląda, jestem ciekawa, jak prezentują się na ustach. Ładnie to wygląda w kamerze, są naprawdę żarówiaste. Powiem wam, że nałożę sobie ją na usta, może tą różową i zobaczymy, czy świeci. Będę się patrzeć w pogląd, żeby ładnie wam opisać tutaj wszystko, co tu się dzieje. Jeśli chodzi o pomadkę, którą mam na dolnej wardze, czyli różową, wygląda bardzo ładnie, jest bardzo ładnie kryjąca i ogólnie kolor jest ładny. Nawet na co dzień, jak ktoś jest bardzo odważny, mógłby coś takiego nosić. Jeśli chodzi o zieleń, to niestety na ustach już nie jest tak bardzo kryjąca. Dalej jest fajnie taka wiecie, ma taką samą fajną konsystencję jak różowa i ogólnie fajnie to wygląda. Staram się nie zmieszać tych kolorów ze sobą, żeby widzieć efekt, więc za chwilę zobaczcie, jak prezentuje się ta pomadka, kiedy wejdziemy do ciemnego pomieszczenia. No, nie świeci się. No, niestety. Jestem zażenowana. Bardzo. Bardzo. Nie miałam jakichś wielkich oczekiwań, bo jakby no to są tylko pomadki, ale liczyłam chociaż takie leciutkie, takie tyci światełko będą dawały te pomadki. Niestety się bardzo zawiodłam, nie świeci nic, mimo bardzo dobrego naświetlenia tych moich usteczek. No i nic się nie stało i tak naprawdę mam pomadkę, która jest żarówiasta i która po prostu ma żarówiasty kolor, jest w kolorze różowym i mam pomadkę zieloną, która też jest żarówiasta, ale no nie świeci. I jest mi smutno. Znaczy no wiecie, no to nic się nie stało, te pomadki kosztowały 5 zł, ale no liczyłam na coś więcej. Naprawdę liczyłam, że będę miała świecące usta. Zawsze o tym marzyłam. Długo prosiliście mnie o kolejne squishy, więc uwaga. Uwaga, słuchajcie, to jest jedno z największych squishy, jakie ogólnie dało mi się zamówić z AliExpress. Prezentuje się tak. Za chwilę sprawdzę, ile to kosztowało, ale no przyznajcie, że jest całkiem spore. No jak to jest, no tak porównajmy z dłonią, no to jakby tak uciąć całą dłoń i połączyć z drugą, to może by mniej więcej było tyle samo masowo. A zobaczcie, jakie jest fajne. No i do tego jest przeuroczy ten dwupoziomowy lód z dwoma minkami. Naprawdę jest mega fajny. Jeśli chodzi o zapach, pachnie czymś słodkim, pachnie podobnie jak bagietka z odcinka drugiego ze Squishy bodajże. Podlinkuję tutaj w karcie, więc większość tych Squishy pachnie ogólnie podobnie, nie chcę im się tworzyć nowych zapachów, żeby każdy pachniał jakoś inaczej. W drodze idzie do mnie jeszcze truskawka, jakaś taka gigantyczna całkiem, więc jestem ciekawa, pokażę wam, jak ona do mnie dojdzie. Na razie doszedł tylko ten lodzik. Jeśli chodzi o wykonanie, jest super wykonane. Naprawdę nie mogę tutaj do niczego się przyczepić, może tutaj. O, bo jest taki mały ślad farby. Nawet nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale ogólnie jest naprawdę mega super. Fajnie się zgniata. I uwaga, to squishy powędruje do kogoś z was w rozdaniu na Instagramie. Jednak to nie będzie pierwsze... Jednak kiedy wy oglądacie ten filmik, to tego rozdania jeszcze nie będzie na Instagramie, więc możecie na razie zaobserwować, będzie inne rozdanie, ale gdy tamto rozdanie się skończy, to ten lodzik będzie dla was do wygrania na Instagramie, więc koniecznie wbijajcie. Macie tu gdzieś na dole podaną moją nazwę. Teraz na pewno zapytacie się, Ada, co to są za kolorowe robaki? A ja wam powiem, że to nie są robaki, słuchajcie, to są bransoletki. Przygotowałam dla was coś specjalnego i mam dla was taką limitowaną edycję tęczowych bransoletek.
specjalnie ode mnie. I uwaga, na Instagramie już ruszyło rozdanie, gdzie 40 osób będzie mogło wygrać taką oto bransoletkę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja już od dłuższego czasu trzymam właśnie, a raczej noszę taką na ręce, więc będziemy się jednoczyć. Każdy, kto będzie miał taką bransoletkę, będzie mógł mieć taką samą jak ja. I słuchajcie, no będzie to taki nasz malutki symbol i mam nadzieję, że Wam się spodobają, więc koniecznie wbijajcie na Instagrama, jeśli te bransoletki Wam się podobają, bo jak mówię, dużo osób, aż 40 będzie mogło je wygrać. Powiem Wam, że długo zastanawiamy się, jakie te bransoletki wybrać, ale stwierdziłam, że taka burza kolorów będzie idealna. Każdy znajdzie coś dla siebie, każdy kolor tutaj się znajduje, więc idealnie. I słuchajcie, tyle. Zasady konkursowe będziecie mieli na zdjęciu na Instagramie. Tam Was zapraszam. I to tyle. Tak więc ja zabieram wszystkie moje bransoletki i przejdźmy do podsumowania. Ok, podsumowując, wszystko było fajne poza pomadkami. Obudowa 10 zł, jak dla mnie piąteczka, naprawdę jest mega fajna. Druga obudowa 4, bo jest z tektury, ale też jest bardzo ładna i jak coś to polecam. 4 według mojej oceny. Sprawdziłam, ile kosztuje Squishy. Squishy kosztowało mnie 32 zł. Ale no, jest to największe Squishy, jakie ogólnie, jedno z większych, które można dostać na AliExpress, więc postanowiłam, że specjalnie zamówię, pokażę Wam i ktoś z Was będzie mógł się nim cieszyć i sobie go zgniatać. Więc jeśli Wam się podoba, to koniecznie też wbijajcie w linka, zostawiam na dole właśnie, gdzie tego squishaka kupiłam. No a pomadki PiS na wodę, fotomontaż, nic nie działa. Kosztowało mnie po 5 zł i nawet nie będę Wam zostawiała linka, bo szkoda pieniędzy, a takie pomadki to można równie dobrze dostać w Polsce w takich kolorach, więc szkoda czasu i zamawiania z AliExpress, żeby to leciało potem do nas 2 miesiące. Taka prawda. Dobra, dzięki Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie kciuka w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów, więcej squishy, więcej obudów i pomadek, które nie działają. Koniecznie pamiętajcie o moim konkursie na bransoletki. 40 bransoletek jest do wygrania. Link oczywiście do Instagrama macie w opisie i tam wszystko będzie wyjaśnione. Co do squishy to już mówiłam, że rozdanie będzie dopiero za jakiś czas, kiedy na bransoletki się skończy rozdanie, więc dzisiaj jest rozdaniowy odcinek. Dobra, dzięki Wam bardzo za oglądanie. Koniecznie subskrybujcie kanał i klikajcie dzwonek. I widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia i pa!